Amang, Asa sai pajumpang do ama itongku, manirma do hita ma. Na uli na nangis do ina, ina roki. O ito, horas ma ho ito. Sonang ma ho ito. Sonang ma ho itongku. Sonang ma ho ito, rap dohot Tuhan. Selamat tinggal ma itongku. Andorang so hita mulai hami, hupatangkasi hami jo di hamu angka horong ni hulahula tulang. Hulahula nami Raja i Situmorang. Nunga mangarade hamu raja nami. Nunga be gabe jala horas. Tulang nami Raja i Raja Manik. Nunga be gabe jala horas. Santabi jo amang. Patangkas hami jo, tarlumobi tulang on na ro sian Jakarta. Na uli tulang, na uli tulang. Di hita pomparan ni ompunta si Manik Raja, tarlumobi ma haha anggi nami na sian Jakarta. Wah, nga ro joujou ni amangborunta tu hita, tulang dohot bona tulang. Asa huson ma hita marnatampak di hamu haha anggi nami na ro sian Jakarta. Nunga gabe jala horas. Mauliate ma. Mauliate ma tulang. Mauliate amangboru, molo sian hami tulang dohot bona tulang nunga be rade amangboru. Na uli tulang na burju. Laos huuduti hami ma muse tu tulang rorobot nami Raja i Samosir. Tulang rorobot nami Raja i Samosir. Gabe jala horas. Tu hulahula Anak manjae Raja Tambunan. Gabe jala horas. Mauliate ma. Jadi, hugoarhon hami di hita hamaranggi, dison ma hita padok-padok raja ni hulahulanta. Sidabutar Siadari, Sidabutar Sijabat Siadari Sidabalok, boru dohot bere. Tarsongon i ma di hamu dongan sahuta nami na adong di Cimahi on. Dison ma hita amang raja nami. Asa rap mangadopi hita. Gabe, mauliate ma. Jadi songon i ma amang raja nami, tulang na burju. Di hamu hulahula nami raja i Situmorang, tulang nami raja i Manik, tulang rorobot nami raja i Samosir, bona tulang nami raja i Manik, hulahula anak manjae raja i Raja Tambunan. Mangido hami amang raja nami, ala nunga waktuna marsitanganon. Asa adong gogonta manguduti angka pangkataion. Molo dos na rohanta ni amang raja nami, jolo marsitanganon ma hita. Songon ganti ni mual sitiotio di parpunguanta di bagasan sadari on. Boha amang raja nami, hupasahat hami partingkian tu hamu tulang nami raja i Manik. Mauliate amangboru, tarlumobi ma di hita uduran ni hulahula. Suang songon i di anggi parhundul nami raja i Raja Situmorang Sipitu Ama. Ala naung adong pangidoan ni amangborunta, boha anggi parhundul nang angka uduran hulahula mangadopi pangidoan ni amangborunta. Sisada alus ma hita. Gabe jala horas. Mauliate ma amangboru, ala naung pados tahi hami sian tulangmuna, hulahulamuna, sahat tu hulahula anak manjae. Ba hutolopi hami ma di pangidoan ni hamuna amangboru nami raja i Raja Sidabutar. Sidok boti ma hami amangboru mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu tulang na burju. Songon i ma di boru nami. Boan hamu ma tuson na laos siboanonta. Jadi, jadi songon i ma amang raja nami, dison adong na laos sipasahaton nami songon las ni roha nami tu hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Marpanangkasi jo hami amang raja nami. Tu jolo ni ise ma pasahaton nami. Andorang so hualusi hami amangboru, tong do hami mangalap hata di uduran ni angka hulahulamuna dison. Boha, tarlumobi di anggi parhundul nami raja i Raja Situmorang, di sungkunsungkun ni amangborunta raja i Raja Sidabutar. Boha, tu jolo ni ise ma tutu pasahaton nasida songon tudutudu sipanganon. Mauliate di anggi parhundul nami amangboru. Ala on parhitean na laho mangkatahatai hita di na marguling ari bere nami di ombas on. Molo songon sian hami tulang, songon i dohot sian hulahulamu, ala naung dos sungkun nami, ba jambar ni adopan ma ibaen amangboru. Tarsongon i ma alus sian hami. Jadi putarhon hamu ma tolu hali, tarsongon i ma sian hami uduran ni tulang dohot hulahulamuna. Sudah boti hami. Na uli tulang, na burju. Putarhon ma tolu hali. Unang pagodangku. Gabe. Jadi songon i ma amang raja nami, andorang so marsipanganon hita, ndang dapot hami parasmanan ma hita amang raja nami, marsibuat na bada-bada. Jadi boha amang raja nami, seiring ma hita mabilang tangiang marsipanganon. Mauliate ma amangboru, ala hamu do na patupahon, ba hamu ma na mabilang tangiangta. Sudah boti hami amangboru, mardongan mauliate. Jadi mauliate ma, andorang so marsipanganon hita, di hamu parkantin, nunga mangarade hamu. Marsibuat na ibana be do ate parasmanan. Nga be? Sudah siap? Oke, mauliate. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata, parasi roha na sumurung pardenggan basa, mauliate ma ale Tuhan, hupasahat roha nami tu Ho di bagasan borngin on. Di na ro angka hulahula nami, tulang nami ale Tuhan, di naung marujung sada natuatua sian tonga ni bagas nami. Tuhan, marsak jala taridu do hami di bagasan tingki on. Asi ma roham ale Tuhan, sai Ho ma na mangalehon pangapuran na sumurung i Tuhan tu keluarga nami on. Pasupasu angkang nami naung mabalu. Songon i ianakhon nami dohot parumaen dohot boru nami Tuhan. Asa margogo nasida i Tuhan di na ro sitaonon na masa naung marsirang nasida sian natuatua nasida. Tuhan, parasi roha na sumurung, naeng padoshon tahi ma hami ale Tuhan dohot hulahula nami dohot tulang nami. Di na marsangkap hami tong marsogot ni ari, taruhon nami ma ama nami on tu inganan parsatongkinan i. Asi rohamu Tuhan. Tiroi ma parsaoran nami on asa marujung di bagasan las ni roha dohot dame na sian Ho i. Tuhan, parasi roha na sumurung, laho mangalap gogo ma hami ale Tuhan marhite sipanganon dohot siinumon na pinarade ni asi ni roham. Asi ma roham Tuhan. Jolo tumpak pasupasu ma on gabe gogo dohot hahipason tu pamatang nami. Di jolo ni saluhutna i Tuhan, mangido hami, jolo sesa ma dosa nami na godang i, asa tung talup hami hasahatan ni angka pasupasu. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Marjongot ma. Pasahat hami partingkian, parjolo ma tu tulang nami raja i, Raja Manik. Jadi, Pak, dia HKBP Cimahi Dalan Sisingamangaraja. Asa masuk ma hita laho pasahathon angka hata pangantusion. Makan, makan, makan. Di hamu boru nami, boru nami. Lae nami Sitimbong. Buka hamu jo sangkar dohot bisuda i. Lae, asa sehat hamu ale ma. Asa hamu dulu lah. Satu lagi. Jadi, alani, pertama, jadi, on pe di hamu keluarga besar Sidabutar dohot Inang boru Situmorang. Partingkian on ro do hami, Inang, sian hurianta laho pasahathon penghiburan tu hamu. Jadi on pe, rade ma tu hamuna, dilakukan ma acaranta, di hamu parmusik nami. Marende sian Buku Ende nomor 835 ayat 1 dohot 2. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, puji-pujian, hamauliateon somba rohanami tu adopanmu ale Tuhan na basa. Di apala tingki on pe ale Tuhan, ro do hami ale Tuhan, tu tongatonga ni keluarga na bagot ni roha di apala tingki on. Naung dialap ho sada ama sian tongatonga nami, tarlumobi ma sian tongatonga keluarga Sidabutar dohot keluarga Situmorang, ale Tuhan, di apala tingki on. Di na satongkin nai pasahaton nami ma ale Tuhan hata pangapulion tu keluarga on. Ho ma na margogoihon roha pingkiran nasida, asa tung anggiat tanggal saluhutna ale Tuhan angka arsak ni roha sian roha ni nasida. Antong dongani ma punguan nami on ale Tuhan sian awal sahat mangujungi. Di bagasan goar ni Anak Tuhan Jesus martangiang hami tu Ho. Amin. Marende hita sian Buku Ende nomor 279 ayat 1. Sahat ma mandok hata tu hamu guru sekolah minggu. Shalom. Kepada keluarga yang sedang berduka, keluarga besar Sidabutar dan Inang boru Situmorang. Kami dari sekolah minggu, secara terkhusus rekan-rekan guru sekolah minggu, saat ini menaikkan turut berduka cita, secara terkhusus untuk Abang Ramses dan Kakak Erin sebagai rekan Bang Ramses, dulu pernah menjadi guru sekolah minggu, dan saat ini Kak Erin bersama-sama dengan kami menjadi guru sekolah minggu. Kami tahu perjalanan Bapak sakit ini bukanlah waktu yang pendek, kurang lebih sudah 20 tahunan ya. Jadi untuk keluarga yang ditinggalkan oleh ayahanda tercinta, tetaplah kuat. Inilah yang terbaik yang saat ini Tuhan berikan di tengah-tengah keluarga. Dan saat ini kami yakin ayah terkasih kita sudah bersama-sama dengan Bapa di surga. Buat keluarga pasti bersedih, apalagi Erin ya. Kami lihat Erin dari kemarin sampai hari ini masih terus bersedih dan merasa tidak ya, belum puas mungkin untuk mengurus Bapak. Tapi kami yakin Erin sudah berikan yang terbaik untuk Bapak. Percaya bahwa Bapak saat ini sudah bersama dengan Tuhan Yesus. Kami semua guru sekolah minggu dan mewakili adik-adik sekolah minggu dan seksi sekolah minggu akan terus berdoa untuk Inang dan keluarga yang ditinggalkan untuk tetap kuat, tabah, dan tetap terus andalkan Tuhan. Ada satu pujian yang akan kami bawakan. Biarlah pujian ini boleh menjadi kekuatan serta penghiburan untuk keluarga yang saat ini sedang Untuk keluarga yang sedang berduka, keluarga Sidabutar dan keluarga Situmorang. Kami dari seksi perempuan, khususnya para ahli Kamis, mengucapkan turut berduka cita yang sebesar-besarnya. Di mana kita tahu amang ini selama ini sakit. Ya, jadi untuk keluarga semua, semoga sabar dan kuat menerimanya, ya. Untuk edaku, eda, kami dari seksi perempuan datang ke sini untuk memberikan penghiburan kepada eda. Kami percaya eda itu kuat, karena selama ini beberapa tahun belakangan ini eda sudah mengurus amang, ya. Dan kami juga baru tahu kalau eda itu dulu pernah menjadi anggota Parari Kamis, ya. Pernah ya dulu, ya. Iya, pernah katanya. Jadi eda yang kuat, eda yang sabar, dan kita yakin bahwa amang ini sudah berada di surga, di rumah Bapa yang abadi kekal. Untuk ito di sini, Ito Ramses yang saya kenal di sini, Ito Ramses sama Erin ya, kita sama-sama dulu guru sekolah minggu. Nah, jadi kami di sini di Parari Kamis sekali lagi mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Jadi kami dari seksi perempuan, tanda turut berduka cita kami kepada keluarga di sini, kami akan membawakan sebuah lagu untuk keluarga di sini. Semoga keluarga bisa terhibur dengan nyanyian kami ini. Mauliate. Dipasahat ma tu hita amak na mewakili. Loloan na marhabot ni roha. Tung pe di bagasan arsak ni roha hita, parjolo tapasahat mauliate tu Tuhanta, di laho pinarade hita boi tarbahen hita songon on. Ro songon pasahaton hata togar-togar tu keluarga ni amang. Dison hami jongjong perwakilan sian ama hurianta HKBP Cimanjal Siamaraja, tung pe di salah satu sisi au songon paribanmu hita na sapunguan. Sidohonon nami tu kaka, bereng ma holong ni roha ni Tuhan i di hita saluhutna, di parlao ni abang nami pariban on. Tung mansai lungun jala songon nidok ni natuatua, parir do. Molo berpisah iba sian na hinaholongan, itu pasti sedih. Jadi tu kaka nami, sidohonon nami, abang on, almarhum Bapak si Domu on, nunga bersama Bapa di surga. Sebagai orang Kristen, umat yang percaya kepada Tuhan, kita harus yakini bahwa marhite hamatean i do mandapothon Debata. Ate, ate. Jadi sidohononku tu kaka, martamiang tu Tuhan. Pasahat ma sude angka holso ni rohami, ai sian Debata do pangapulion masuk. Ate, ate. Jala huboto hami kan bahwa kakak pun dalam kondisi kurang sehat. Kami tahu, hampir lebih kurang 20 tahun pariban nami on di bagasan parsahiton. Begitu waktu yang panjang, peran kakak, perbuatan kakak, pengabdian ni kakak tu ama na hinaholongan ni kakak sangat luar biasa. Sekalipun kakak kami tahu dalam kondisi kurang sehat juga. Alai sude angka rencana hita jolma, ndang boi longonta, karena lomo ni Tuhan i do. Di bagasan i sian hami ama ni hurianta, khusus Wek Galilea, pasahathon na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni pariban nami Sidabutar. Ate, ate. Margogo ma kakak, marhahipason ma kakak di mandalani ngolu tu angka na mangihut. Kakak da? Begitu juga kepada anak-anak kami, Domu Ramses sama boru kami dan paroki kami. Bapak sudah bersama Bapa di sorga. Tentunya kami tahu, saya pribadi tahu, perjuangan anak kami, khususnya boru kami yang selama ini merawat Bapak. Bukan waktu yang singkat, 20 tahun lebih, Pak. Ya. Sungguh sangat luar biasa pengabdian, pengorbanan yang dilakukan oleh anak-anak kami kepada Bapak dalam merawat. Tapi inilah kehendak Tuhan, rencana Tuhan yang terjadi. Sebagai umat percaya kepada Yesus, tentunya kita harus yakini bahwa Bapa telah bersama Bapa di surga, ya. Kemudian kepada anak kami semua dan para wayang kami, biarlah Tuhan yang memberkati anak-anak kami semua. Dan pesan kami, kalian masih muda, tolong perhatikan mama, ya. Sepeninggalnya bapak ini, kami berharap anak-anak kami, parumaen kami, tentunya boleh, katakanlah, memberikan suatu penghiburan kepada mama, ya. Mama tahu kan kurang sehat juga. Tolong ini ya, itu pesan kami. Dan jangan larut dalam kesedihan. Masih banyak hal yang dipikirkan. Ya, itu dari kami, perwakilan dari kami. Begitu juga kepada keluarga besar Sidabutar, sidohonon nami sian Ama Boria H.P. Singaraja. Mauliate di pasahat roha nami tu hamuna, di ari marsogot pe antong. Di na naeng rencana pataruhon hita tu ari na pasahat nami, Tuhan ma na memberkati sude angka ulaon sahat tu na paborhathon i ma panimbang nami on, Ama na parhobas. Songon i ma hata sian hami perwakilan sian Ama. Boti ma, mauliate. Sahat ma tu hita perwakilan sian parhalado. Keluarga besar Sidabutar dan keluarga besar Situmorang yang berduka, demikian juga yang hadir juga turut berduka atas kehadiran kami di sini, memberi penguatan teristimewa kepada keluarga besar, keluarga almarhum Amang Sidabutar, dan juga Ian bertiga dan Parumaen. Kami dari mewakili parhalado. Jadi, dalam suasana berduka ini, kita selalu berserah kepada Tuhan. Baik suka dan duka, kita terus berserah sama Dia. Hanya dekat Allah saja hati tenang. Jadi, dari kejadian ini, saya lihat Amang ini kuat nih. 22 tahun dia sakit. Jadi, songon na didok pandita nangkin pagi-pagi, luar biasa. Orang 2 tahun, jangankan 2 tahun, sebulan saja udah stres. Jadi bisa kita petik ini, artinya dalam 2 tahun ini berarti dia dekat dengan Tuhan. Dia di saat sakit, kekuatan itu didoakannya lah. Jadi orang sakit mendoakan. Jadi berpikir dia dekat dengan Tuhan. Luar biasa. Biasanya orang sakit stres, dia doa, doa, doa terus. Sehingga kalian bertiga sukses, kalian. Itu kebanggaan, karena dalam hal ini di sini juga kan mewakili dari WIT Galilea. Jadi kalian tahu kami bagaimana. Jadi kami pun datang dari WIT Galilea, Partanian di rumah, tidak pernah nolak. Siap, gitu. Jadi, apalagi kalian berdua yang saya kenal, Ramses, dari naposonya sudah rajin di Galilea, Galilea. Sekarang Erin. Jadi, dekat dengan Tuhan itu tidak sia-sia. Doa Amang inilah, 22 tahun sakit, mungkin dalam sakit yang dialami itu kekuatannya di doa. Oleh karena itu, dia udah pergi. Kepergiannya itu di Filipi 1:21 dikatakan keuntungan baginya. Karena 20 tahun kalian merawat. Jadi ikhlaskanlah ya, ya Erin ya, semua keluarga besar. Kita yakin percaya kematian itu jembatan kita dekat dengan Tuhan. Kita percaya itulah tempat yang disediakannya. Jadi teristimewa ke Inang, Inang, bereng jo. Nah, gitu senyum ya. Karena Inang juga rajin. Sipata kenapa nggak datang partaniangan? Ndang adong manaruhon ama. Itu alasannya. Jadi tanggung jawab kalian nanti. Antar dia kalau ada partaniangan. Jadi, ya didoakan lagi kalian. Amang ini udah selesai tugasnya. Jadi baik-baiklah kalian, sukseslah kalian. semua bikin yang terbaik sama orang tua. Jadi demikian juga ya, tetap kami percaya dan yakin kalian dekat dengan Tuhan, mengenal Tuhan, guru sekolah minggu lagi. Guru sekolah minggu itu luar biasa. Jadi termasuk anak saya juga guru sekolah minggu dulu. Salam untuk Erin katanya, Kak Erin. Ya, jadi anak Tuhan itu pasti diberkati Tuhan. Kemudian kami juga mengharapkan besok semua acara demi acara ya dapat berjalan dengan baik. Ramses, siapa namanya tadi? Domo. Nah, Domo, nah, pilihlah yang terbaik sehingga semua acara adatnya berjalan dengan baik. Jadi ingat pesan saya tadi, jangan lama-lama cari jodoh. Harus gitu. Jadi itulah jalan kita supaya di sini tempat kita bertukar pikiran. Jadi kami dari Lui Galilea semua tahu apa setiap ruasnya itu. Kalian bagaimana kalian, kami tahu. Kalian rajin ke gereja. Nah, jadi itulah ya, semua kita ikhlaskan amang ini. Amang ini sudah selesai tugasnya. Kitalah yang hidup itu. Makanya dibilang hidup adalah Kristus, mati adalah keuntungan. Jadi selagi kita hidup, kita sesuaikan jalur kita sesuai dengan firman Tuhan. Semoga Tuhan memberkati kita. Mauliate ma, Tuhan memberkati. Tauluti acaranta, marende hita sian Buku Ende nomor 353 ayat 1 dohot 2. Pujion nami do ale Tuhan, nang pe di bagasan habot ni roha nami, marsak roha nami, ala dipanadi ni sada ama sian tonga-tonga ni huriam, dohot sian tonga-tonga ni keluarga besar Sidabutar dohot Situmorang. Ale Tuhan, Ho ma na gabe haporusan nami, Ho ma na gabe hagogoon nami marhite sian hataM. Pasu-pasu ma Tuhan, di bagasan goar ni Anak Tuhan Jesus martangiang hami tu Ho. Amin. Keluarga besar Sidabutar, tarlumobi Inang Boru Situmorang. Ito kami Domo Sidabutar, ito kami Ramses Sidabutar, dan Inang Boru Tambunan, teman kami seperjuangan, teman kami satu pekerjaan, pelayanan, Erin Sidabutar, kami ikut berduka atas keadaan ini, di mana jemaat Tuhan, sada ruas ama nunga mulak tu na tinompana, i ma Amang Sidabutar. Tuhanta ma manang masu-masu keluarga on, jala mamasu-masu hita saluhutna. Nas Alkitab yang kami ambil sebagai renungan saat ini, kami ambil dari Mazmur 116 ayat 15. Berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi-Nya. Berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi-Nya. Amang dan inang, keluarga besar, punguan na marhabot ni roha, kita meyakini bahwa Yesus, Anak Tunggal Allah, telah mati dan bangkit untuk semua yang percaya kepada Dia. Karya Allah yang luar biasa ini sungguh menjadi akses kita, menjadi jalan kita untuk berdamai dengan Allah. Sungguh menjadi jalan kita untuk menerima kehidupan kekal atau keselamatan yang sudah disediakan Allah. Salah satu kepastian yang akan dialami oleh manusia itu adalah kematian. Banyak orang yang takut mati, tapi banyak juga orang yang takut berpisah karena kematian. Tetapi setelah orang-orang menerima keselamatan, kuasa darah daripada Yesus Kristus, orang-orang percaya itu tidak lagi takut kepada kematian. Dia tidak takut lagi jika dia diperhadapkan dengan kematian. Karena kematian Kristus telah menyelamatkan kita dari kematian yang kekal menuju kehidupan yang kekal. Artinya, kematian bagi orang percaya itu bukanlah akhir, tetapi itu transisi menuju kehidupan yang kekal. Yesus Kristus juga berkata, "Aku akan kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat Aku berada, kamu pun berada." Paulus juga berkata, "Kematian orang percaya, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan, maka kematian orang percaya adalah pulang ke rumah." Maka wajar kalau Alkitab saat ini mengatakan, menganggap berharga, karena itu adalah momen di mana seorang anak kembali kepada pangkuan daripada Penciptanya. Lantas, apakah Tuhan tidak peduli dengan perasaan, tidak peduli dengan kita yang ditinggalkan oleh amang yang kita kasihi ini, orang tua yang kita kasihi ini? Bukan. Kematian itu tidak sia-sia. Orang yang kita kasihi itu tidak dilupakan. Lebih daripada itu, Allah sangat-sangat peduli dengan rasa kehilangan kita. 2 Korintus 1 ayat 3 dikatakan, disebutkan bahwa Allah itu sebagai Bapa yang penuh belas kasihan, dan Allah adalah sumber dari penghiburan, kekuatan bagi orang yang mengalami kesulitan hidup, yang mengalami kehilangan yang mendalam, terlebih yang kita alami pada saat ini, apalagi keluarga besar. Dia tidak hanya menerima yang pergi, tapi Dia juga menguatkan kita yang ditinggalkan. Artinya, kematian itu bukan hanya tentang mereka yang dipanggil, tetapi juga tentang bagaimana masa hidup kita ditinggalkan oleh amang yang kita kasihi ini, yang masih hidup di tengah dunia ini. Marilah kita hidup di dalam iman. Keluarga ini, kami ikut mendoakan kalian semua untuk hidup di dalam iman. Karena iman kepada Kristus itu akan menjadikan hidup kita berarti. Kurang lebih tadi malam, panjang ya ceritanya si Erin. Detik-detik amang ini menghembuskan nafasnya yang terakhir. Hampir lebih kurang 22 tahun amang ini berjuang di dalam sakitnya, di dalam kelemahannya, dalam keterbatasannya. Itu nggak waktu yang singkat. Keluarga ini berusaha merawat. Keluarga ini meluangkan waktunya, bahkan mengorbankan waktunya, mengorbankan uang, tenaga, dan pikiran. Mungkin ada banyak sekali alasan keluarga ini untuk menyatakan dirinya gagal seperti yang kamu bilang, adikku Erin. Tidak. Soal kematian, apa yang terjadi di tengah kehidupan kita tidak pernah terlepas dari kendali Allah. Tidak pernah terlepas dari kendali Allah. Pasti ada banyak sekali kebaikan-kebaikan yang ditanamkan amang ini selama dia hidup, yang sudah dinikmati keluarga ini. Harapan amang ini pun sangat banyak mungkin untuk keluarga ini. Anak-anaknya harus sehat, anak-anaknya harus sukses, harus berhasil, anak-anaknya harus memiliki hidup yang lebih baik, lebih baik daripada orang tuanya. Ya, firman ini mau menegaskan bahwa kehidupan iman di dalam Kristus itu pada akhirnya kematian orang yang di dalam iman, di dalam iman di dalam Kristus itu akan bersama-sama dengan Allah, bersama-sama dengan Sang Pemiliknya. Dia sudah bersama-sama dengan Tuhan. Kita akan bertemu kembali jika kita masih setia kepada Tuhan yang sama, yang disembah oleh Amang Sidabutar semasa hidupnya. Keluarga ini hanya tinggal kita semua yang tinggal pada saat ini. Hanya diharapkan untuk memakai waktu yang diberikan Tuhan untuk melakukan segala sesuatunya lebih baik, lebih baik lagi. Walaupun keluarga ini tidak lagi bersama-sama dengan Bapak yang kita kasihi ini, suami dari Inang boru Situmorang. Memang hansit do, pasti. Molo didokkon hamu, ndang jadi dirasahon hamu songon na uai on. Daong. Nasa na sinirang ni hamatean, hansit do. Alai ingot ma, orang-orang yang mati di dalam Kristus, orang-orang yang mati di dalam Kristus itu, dia akan mendapatkan tempat yang indah bersama dengan Allah. Orang yang jahat di samping salib Kristus, dia percaya akan Kristus, juga dijanjikan surga oleh Yesus. Maka, margogo ma hamu. Erin, bangkit. Ada banyak sekali yang harus kamu jalani di tengah kehidupanmu. Ramses juga, ito domu juga, semua keluarga ini, inang yang kita kasihi ini, banyak hal-hal. Marragam do cara ni Debata bahenonna laho mangapuli hamu. Marhite angka pambahenanna na balga i, na holong i, na gok holong i. Jadi, kami sekali lagi mengucapkan turut berduka cita. Tuhan memberkati keluarga ini. Margogo ma hamu, jala unang ma paloas keluarga on, dirinta marsirang sian relationship dengan Tuhan, hubungan yang baik dengan Tuhan. Karena Dialah sumber dari penghiburan dan kekuatan kita. Amin. Kita berdoa. Bapa di surga, kami sangat bersyukur sekali untuk hari ini, di mana kami semua jemaat gereja-Mu bersama-sama berkumpul di rumah duka ini. Kami sedih, kami menangis, kami merasa kehilangan, sebab Engkau, sebab Amang Sidabutar sudah kembali kepada Engkau, Tuhan. Tuhan, kami memohon Engkau menguatkan keluarga ini, mengingatkan keluarga ini untuk senantiasa menghadirkan relasi yang baik dengan-Mu, Tuhan, untuk bersandar kepada-Mu. Engkaulah menjadi kekuatan mereka, perisai mereka, yang memulihkan perasaan mereka yang jatuh pada saat ini. Tuhan, kami juga membawakan acara besok, Tuhanlah yang memberkati, memberikan hari yang baik, hari yang terang, hari yang benar-benar mendukung segala proses acara demi acara. Tuhanlah yang senantiasa kami percaya untuk memulihkan kami yang di dalam kedukaan ini, terlebih keluarga besar Sidabutar dan keluarga besar Situmorang. Bapa di surga, dengarkanlah doa dan permohonan kami ini. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Sama-sama kita berdoa di dalam doa Bapa Kami. Bapa Kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Anugerah dari Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia dari Allah Bapa, dan persekutuan dari Roh Kudus kiranya menyertai kita sampai selama-lamanya. Amin. Songon i ma di hamu keluarga besar Sidabutar dohot keluarga besar Situmorang. Pangapulon na dipasahat nami, partingkian on sahat ma tu hamu. Mauliate ma di hamu na ro sian hurianta HKBP Jalan Sisingamangaraja, amang parhalado saluhutna, songon i punguan ama huria dohot seksi parompuan na niuluhon ni Inang Bibir Pro. Mansai las rohanami, anggiat ma hata na uli na denggan, tarlumobi hata ni Tuhanta na dipasahatmu di tongatonga ni bagas parumaen on, sai margogo ma i patoguhon haporseaon ni angka ianakhonnami on, parumaennami on, borunami on, songon i angka amanami na mabalu di angka na uli na denggan, tarlumobi acara penghiburan na dipatupa hamu di bagasan borngin on. Holan hata mauliate do na boi pasahat hami tu hamu saluhutna ruas ni hurianta na ro sian Jalan Sisingamangaraja. Marsogot amang rajanami, molo ndang sala pasahatonnami ma tu huria jam 2 di na laho pataruhon amanami on tu inganan parsatongkinanna. Dung sidung sian acara on amang rajanami, rade adong do patupa hami songon makan malam di hita, pas marsipanganon ma hami. Songon i ma hata na uli na denggan, hata pangampuon, hata mauliate sian hami keluarga besar Sidabutar. Mauliate ma. Mauliate. Musik.